Kemoutyot Malaki ko kiko koteunet nebo let. Kesoma Malaki kurgetab ang'wan koitab agenge kot koit ang'wan. En agenge komwoe kole nyone betut nelole kou maat akomwa biik cheiywei Kamuktaindet kotun keribe akomwa kiptekekinik kole kotun kebore. En ang'wan komwa kole nyolu kibwat ng'otutietab kiboityotab Yahweh noton ko Musa nekikochi Israel tugul akomwa kole kiyoku Elijah nyokowole Elijah mugulelwekab lagok kotokchigei kwanusiek ak chebo kwanusiek kotokchigei lagok. Ngeker ng'alechon ko kiyaak en bororietab Israel en Yohana Kobosonindet ako kora ng'alechoniton koyoosek en kenyisiechu bo let. Tupchosiek chechang ko ngeteben kele ng'otutietab Musa ko nee komwoe kole ng'otutik chon lelen keldet en keldet, konda en konda. Neiboru kele moikuitos kit neng'ololen. Asome chekitupche ale sikobit koyeb choniten koresus chowendi aboru keker kele ng'otutietab Musa ko nee. Ng'otutietab Musa ko kitabusiek chonda mut en Bible chon kisire Musa. Netai kitabutab Tounet, kitabutab Komong'u, kitabutab Atebetab Lawik, kitabutab Koitosiek ak kitabutab nekibwoten ng'otutik. Noniton ko ng'otutietab Musa. Tupchosiek alak ole mwoe kolen kikeisto ng'otutik chuton neyoche kekin koiman ng'alechoton. Kainenyun ko Kirui Andrew.